Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. Varman saluton, carei auscultantoi, la dec quinan de februaro 2024. Ne sen cause en la comenzo de nea hodiaŭ elsendo tosto efekto. Akurate antaŭ 13 jaroj, la 15 de februaro 2001, audiĝis la unua Esperanto-programo de la Pola Retradio el Varsovio. La unua ekster la kadro de la publika Pola Radio. En ĉi tiu periodo ni emisiis 1300 programojn kaj bonvengas vin hodiaŭ en la 1301. Antaŭ du tagoj, la 13 de februaro, ni solenis la mondan tagon de radio, kiu kreiĝis laŭ la iniciato de Hispanio unu jaron post la ekfunkcio de nia Pola Retradio en Esperanto, kaj en la nuna jaro ĝi estis solenita la 12. Fojon. Per la proklamo de ĉi tiu festo, UNESCO celis atentigi pri la signifo de radio kiel la monda komunikrimedo, same en la evoluintaj landoj, kiel la radiostacioj uzas novajn teknologiojn, kaj ankaŭ en la disvolviĝantaj landoj, kie la radio stimulas la socian evoluon. Tio revalidigis la rolon de radio kiel komunikrimedo, kiu en la kunteksto de la elsendoj en la internacia lingvo Esperanto tiun rolon reliefe ludis ekde la komenco kaj daŭre ludas. Antaŭ 13 jaroj, kun la subteno de multaj de la plej fidelaj aŭskultantoj, ni entreprenis la riskon savi kontraŭ la detruo kaj forgeso la tradicion de la tiam 52-jariĝinta profesia Esperanto-redakcio en la publika radiostacio, en la Pola Radiofonio. Kun senduba fiero en la jaro en kiu ni memorigos en aprilo la 65-jariĝon de la unua profesia Esperanto radio elsendo, ni povas konstati, ke dank al la radiokolegoj, kunlaborantoj, aŭskultantoj malnovaj kaj tute novaj, tiun tradicion ni sukcesis gardi. En plimulto, la bazon de nia redakcia skipo konsistigas la malnovaj kolegoj el la Esperanto-redakcio de Pola Radio. Redaktorino Milada Švedo, kiu apud mi estas unu el la plej malnovaj laborantoj de tiu ĉi Esperanto-redakcio de Pola Radio. Geredaktoroj Gabi Košarska kaj Maciej Jaskot, kiuj venis al la redakcio sole de la 2000 jaroj. Kelkaj iom pauzas, sed ni kredas pri ilia reaktiviĝo. Kristina Grochocka komencis kunlabori en Pola Retradio circau 2012 jaro. Multaj el vi sendube memoras la malnovan verdokoloran aspekton de nia retejo, kiu aperis en 2013 dank al ŝia kunlaboro, kaj nun dank al ŝi eblas sekvi la elsendojn pere de la YouTube kanalo. Ĉio ĉi ne estus ebla sen la tuja teknika helpo, kiun ni ricevis de kelkaj aktivaj aŭskultantoj kaj helpantoj, kiel Simono Pejno kaj Salih Zakirov. La plej fidela en ĉi tiu grupo evidentiĝis nia kanada aŭskultanto Bruce Crisp, kiu kun zorgo, sindediĉo kaj financa subteno kaj ekde 2012 kiel la aŭtoro de nia nova retejo assistas nian ĉiutagan laboron. Dankon al ĉiuj kunlaborantoj, ĉiuj radioamikoj, kiuj riĉigis kaj riĉigas nian laboron, disvastigas ĝin. Dank al vi ĉiuj ni sukcesis daŭrigi.
ec pli ni desiras plu daurigi cun quelcai modifoi, aparte se temas pri la contribuantoi, se temas pri tiui ciui shatus lerni al niei espertoi ciel fari la radion jen autore, jen traduce, jen concepte, jen voc contribue. Cai ni calculas ancau je tiui ciui shatus helpi al ni sufflorante tecnica in plibonigoin, ciui shatus contribui al ni en pli efica promociado de niei elsendoi ciui en la patrui de Esperanto disconigas informoin pri la lulilo de nia lingvo, che samtempe multan attenton donas al la Esperanto movado cae Esperanto comunumo en la tuta mondo. Tio estas gravei defioi, sed ni calculas je via helpo. Cai en enhavo de nia hodiaŭa elsendo, en kiu vi trovos interalie kulturkronikajn informojn kaj Esperanto-komunuman kaleidoskopon. En nia laboro aparte gravas kontaktoj kun aŭskultantoj. Ankaŭ ĉi-sfero okazas surprizoj, kiam tute subite kaj neatendite ni ekscias pri regulaj aŭskultantoj, kiuj tamen ne reagas en tradicia maniero. Tian belan surprizon ni spertis dum la pasintiara poliglota renkontiĝo en Tereŝin, sed ĵus hodiaŭ ni eksciis, ke UEA proponas rabatitan partoprenon en la nunjara reta poliglota renkontiĝo, kiu baldaŭ okazos, do pri ambaŭ aferoj ni parolos poste. Komence bonvolu aŭskulti kulturkronikajn informojn. Nuniare Rzeszów en la sudorienta Pollando solenas la 670 datrevenon de sia localizo. Lige kun tio la fondaĵo de Lubomirski princoj kunlabore kun la loka oficejo de artaj ekspozicioj organizis prezenton La moderna arto el la kolekto de Lubomirski princoj. Ĝi enhavas 52 verkojn de 12 artistoj, interalie Marc Chagall, Salvador Dalí, Pablo Picasso, Andy Warhol, Banksy, Fernand Léger, Karel Appel, Victor Vasarli. Kvankam la nuntempa arto ne vekas apartajn asociaciojn kun aristokrataj familioj, de jarcentoj estis de ili kolektata, kaj dum jarcentoj membroj de la princa familio estis aĉetantaj verkojn de siaj nuntempuloj. La prezentita kolekto estas tre varia, kaj karakterizas ĝin tio, ke ĉiuj verkoj kreiĝis post la Unua Mondmilito. Ili reprezentas la plej gravajn artfluojn de la postmilita Eŭropo, kiuj revoluciigis la arton de la dudeka kaj dudekunuaj jarcentoj. La riĉa kolekto estas ofte prezentata al la publiko, povis jam admiri ĝin artamantoj en ekspozicioj en la Reĝa Łazienki-komplekso en Varsovio, en la Nacia Muzeo en Krakovo, en Palaca Parka Komplekso en Przeworsk. La ekspozicio La moderna arto el la kolekto de Lubomirski princoj en Rzeszów estas vizitebla ĝis la 19 de majo. Mago el Lublin de Isaac Bashevis Singer en la traduco el la jida aperis sur la pola libromercato. Eldonis ĝin en la traduko de Monika Adamczyk-Garbowska la loka turisma metropolitana organizo Lublin. Ĝis nun la pola leganto konis solena romanon en la traduko el la angla lingvo, kiu traduko estis adaptita al la usona leganto. Sekve de tio multaj detaloj karakterizaj por la orient-eŭropaj judoj rilate topografion, cuir arton, proprain nomoin, onidiroin, estis en tiu ĉi traduko simpligitaj. Monika Adamczyk-Garbowska faris sian tradukon baze de la jida teksto aperinta en Tel Avivo en 1971.
La unua traduco de Christina Scherer en la polan lingvon en la angla aperis en 1983, sed pro traduca fontolingvo gi estis senigita je detaloj signife gravaj por la pola leganto. Ekzemple, en la jida jargono estas tuj sciate de kie la heroo devenas, ĉu temas pri asimiliĝinta aŭ ortodoksa judo. Do, en la originala jida versio estas pli fortaj bildecaj esprimoj. En la procezo alireblighi la verkojn de Singer al la usona leganto, okazis laŭ iuj kritikistoj sentimentaligo de lia kreado, kaj Singer estis prezentita prefere kiel simpla anima fabelisto, rakontanta pri orient-eŭropaj judaj loĝlokoj. Sian tradukon de Mago el Lublin en la jida en la polan lingvon Monika Adamczyk-Garbowska difinis kiel donacon al la urbo Lublin, en kiu okazas multaj eventoj inspiritaj de la verkoj de Bashevis Singer. Inter la subjektoj kaj fenomenoj, kiuj pasintjare estis registritaj en la pola listo de nemateria kulturheredaĵo, troviĝas ministaj blovorkestroj el la Supra Silezio. La registro ligiĝas ne sole kun ilia ekzisto, sed ankaŭ kun la tradicioj, kiuj referencas al la funkciado de minejoj kaj la regiona silezia laboretoso. La registron subtenis la Muzeo de la Karbominado en Zabrze, dank' al kio daŭre eblos kultivi la tradiciojn, kiuj povus esti forgesitaj lige kun la fermado de ministaj laborentreprenoj. Post ĉi tiu sukceso jam estis entreprenitaj klopodoj, ke la kulturaj tradicioj de la ministaj blovorkestroj el la Supra Silezio ektroviĝu ankaŭ sur UNESCO-listo de nemateria kulturheredaĵo. Parolas Varsovio, la naskic urbo de Esperanto. La organizantoj de la 46a Esperantologia konferenco dum la 109a Universala Kongreso de Esperanto en Arusho, Tanzanio, Mark Fettes kaj Bengt Arne Wikström alvokas fakulojn, esploristojn kaj interesiĝantajn kongresanojn, aparte junulajn kaj unuafojajn partoprenantojn al ĝia nunjara eldono, planita kiel evento hibrida. La konferenco okazos sub la auspicio de la Centro de Esploro kaj Dokumentado pri Mondaj Lingvaj Problemoj. La programo de la conferenzo antaŭvidas plurajn 20-minutajn referaĵojn elektitajn el inter la ricevitaj proponoj kun fina ronda tablo pri la nunaj esploraj defioj de esperantologio rilate al la traktitaj temoj. Aparte bonvenaj estos proponoj, kiuj analizas aspektojn de Esperanto, esperantologio kaj interlingvistiko rilate al la kongresa temo Lingvo, homo kaj medio por pli bona mondo. Ankaŭ estas bonvenaj proponoj, kiuj komparas Esperanton, la svahilan lingvon kaj aliajn afrikajn lingva frankaojn lingvistike, socie, antropologie kaj tiel plu. Surbaze de prezentoj, kelkaj aŭtoroj estos invititaj redakti siajn tekstojn por la revuo Esperantologio, Esperanto Studies. La lim-dato
por sendi la 150 vortain program proponoin pasos la 30 de aprilo 2024. Ili estu adresitai al EC 46 helico interlinguistico.net. Accompanu ilin la informo ciù la contribuanto intensas partopreni conferenzon fisiche au virtuale. Ciao. Jambo, jambo bwana, habari gani, nzuri sana, wageni, mwakaribishwa, Tanzania yetu, hakuna matata. Ne ciui povos veni al Arusho, sed iam logas diversai landei congressoi. La congressa tradizio de croata e esperantistoi datigas ecte 1997, ciam en Zagrebo ocasis la unua tia arrangio. La sequai ocasis en Varaždin, 1999, Osijek, 1999, Đurđevac, 2000, Rijeka, 2002, Zagreb, 2003, Zabok, 2005, Velika Gorica, 2010, Bjelovar, 2011, Koprivnica, 2012, kaj Đurđevac, 2023. Dum cilasta congresso, Croata Esperanto Ligo komisiis por periodo de 5 jaroj la organizadon de siaj congresoj de croataj esperantistoj al Dokumenta Esperanto Centro en Đurđevac. La nuniara, la 12a congresso, okazos inter la 21a kaj 22a de junio en Porvić-Luka, sur la insulo Porvić en la insularo de Šibenik. Iam nun la organizanto esploras la ebloin okazigi la congresson en Slavonski Brod 2025, Karlovac 2026, Delnice 2027, kaj Vukovar 2028. La congresso de croata e esperantisto celas farigi pli ol nura nazia congresso. Sekve la organizanto invitas ne nur croata in esperantisto in sed ankaŭ samideanoj el aliaj aparte el najbaraj kaj proksimaj landoj por aligi kaj partopreni. La congresso occasonta en Porvić-Luka estos speciala pro plurae chialoi. Unue, char ciel unua tia arrangio gi ocasos en Dalmatio, cae dauros uno semainon. Unica gi estos ancau pro la facto che gi ocaso sur quieta insulo, sen automobila trafico, cae granda turisma tumulto, set tamen proxime alla bordo. Gi estos unica ancau, char gi estos leggere tosa, dedicita al riposo, cae simbanado en la maro dum tage, cae al culturae cae laborae programoi dum postagmesoi cae vesperoi. La nombro de disponibla elitoi estas limigita, tial necessas stricte respecti alic datoin por giusta tempe certigi logiadon. La logiado estas hostel tipa, pli modesta ol cutime, sed gi obligas interessan somerumadon contra un malalta preso, cio malfacile troveblas sur la Adriatica marbordo. La naudeca Itala Congresso de Esperanto ocasos inter la 24 cae la 31 de augusto 2024 en Montecatini Terme, cae debatos pri la temo Esperanto por lingua cae intercultura competento. Hodiau, tio estas la 15 de februaro, passas la unua rabatita alic periodo. Montecatini Terme, listigita kiel monda heredajo de UNESCO, comencis usi sia in varma in aquo in un porcurazzado iam en 1770. Poste adoptis la modernan concepton de varmacva curazzado en la fino della decnaua iarcento. Partoprenantoi della congresso havos la chanson ne nur sperti la internazian esperanto etoson, sed anche riposi cae esplori la belegan Toscanuion. Dum la excursoi, partoprenantoi povos visiti monumentoin, museoin, casteloin, grotoin, esperanto bibliotecoin, cae aliain surprisain locoin.
transformante la congresa in sperton en rician culturan cae turisman voyagion. Detaloi, por aligio cae plia informoi, disponeblas ce la oficiala reteio de la Itala Congresso de Esperanto. C'è congresso.esperanto.it suprenstreco naudec. Ciam mi estis pretigante la elsendon en Facebooko, aperis la annonco de UEA kiel sponsoro de la poliglotaj renkontiĝoj en 2024. Tiuokaze UEA proponas specialajn rabatojn al siaj individuaj membroj kaj al esperantistoj ĝenerale. Kadre de la sponsorado de UEA al la reta poliglota renkontiĝo, ciu individua membro de UEA raitas je 40% rabato de la cotiso. Se la individua membro aligas gis hodiau, la 15 de februaro, anstatau normalan cotison de 15 euroi, pagos nur 30 euroin. Aldonendas che gis nun iam aligis pli ol 300 personoi alla reta poliglota rincontigio. Tiu annonzo estas vere bella coincido porque ni, anco en nia hodieva programo, referenzu al nia sponsorita partopreno en la virtuala che fisica poliglota rincontigioi 2023. Inter alie en Tereshin ni rincontigis con iu gistiam neconata auscultanto de niei elsendoi el Madrido. Estas agrable dum la poliglota renkontiĝo en Tereŝin renkonti laŭvican Esperanto-parolanton. Estas Mateus el Hispanio. Kiom longe vi uzas la lingvon? Mi nomiĝas Mateus, sed mi loĝas en Hispanio ekde 16 jaroj. Mi eklernis Esperanton antaŭ 4 jaroj dum la poliglota renkontiĝo en Bratislavo, ĉar mi partoprenis minikurson kaj poste kiam mi revenis al Hispanujo. Mi eklernis, mi komencis lerni Esperanton kaj mi ŝatis la ideon kaj la lingvon. Estas laŭvice persono kiu diras, ke renkontiĝis kun Esperanto dum la poliglota renkontiĝo kaj iamaniere tiu ĉi renkonto estis prona kaj loga, ke oni komencis uzi la lingvon. Do krom tio, ke vi renkontis la lingvon dum la poliglota renkontiĝo, kio estis aparta por vi, ĉar mi vidas en via ŝildo, ke vi estas plurlingvulo. Do bone, vi estas en Hispanio, do la hispana, sed estas pluraj aliaj. Ankaŭ iomete da mensogo. La germana mi ne parolas. Sed komprenas verŝajne. Jes, mi komprenas bonege, sed mi ne parolas. Kio estas io aparta en tiu Esperanto renkontita? Do mi eklernis Esperanton post la renkontiĝo, kaj poste mi volis kontakti esperantisto en Hispanujo, sed mi estas tre okupita, ĉar mi ne havis tempon. Ankoraŭ post 4 jaroj mi ankoraŭ ne havas personon kun kiu mi povas paroli en mia ĉiutaga vivo. Kaj en kiu vi loĝas? Mi loĝas en Madrido. Mi scias perfekte, ke estas homoj, estas esperantistoj, estas vigla movado, sed mi ne estas en kontakto. Ĉu eblas do demandi, pri kio vi okupiĝas en Hispanio, por kiu loĝas tie jam delonge? Mi estas instruisto, mi instruas la anglan kaj ankaŭ la hispanan iomete en privata universitato en Madrido. Mi ankaŭ instruas pri fonetiko kaj fonologio, iomete da lingvoscienco. Mi estas scientisto, lingvoscientisto kaj doktoro en lingvoscienco. Estas mia profesio. Gratulon. Vi progresis multe en Esperanto. Ene de tiuj 4 jaroj vi eĉ estas inter tiuj, kiuj subiĝas al la lingvo ekzamenoj. Jes, ĉar tio motivas min. En ĉiuj lingvoj tio motivas min havi ekzamenon, motivas min por lerni. Pasintjare mi faris la B1 nivelon kaj antaŭ 2 semajnoj mi faris la B2, sed mi ne scias, mi ne konas ankoraŭ la rezulton de la ekzameno. Mi supozas tamen, ke vi havas la nivelon. Vi iom uzis elsendojn de la Pola Retradio
por prepari vin alla exameno. Yes, veras? Yes, veras. Mi usas la encendoin, mi tre ofte auscultas la encendoin en gimnasteio, kiam mi movas min, char mi credas che estas bona maniero por esti en contacto kun Esperantujo, char mi diris che mi ne havas homoin en mia vivo por paroli la lingvon, do estas mia contacto kun Esperantujo, kun la internaciai eventoi kiui okazas en la mondo. Kaj mi credas vere che por la lingvo, por la tipo de lingvo kion vi uzas, la elsendoj helpis al mi. Kaj mi ŝategas la elsendojn. Koran dankon. Kaj la voĉojn de la parolantoj. Ankaŭ estas agrable tion aŭdi. Koran dankon. Ĉu estas unusola programo kiun vi aŭskultas? Por la retradio estas pluraj aliaj. Jes, mi aŭskultas podcastojn en Esperanto. Usone persone, kaj mi ankaŭ aŭskultis la podcasto de Stella, hungara denaskulo, denaskulino. Ah, estas ankaŭ tre interesa podcasto pere de du personoj, un brazilano kaj meksikano, la kompanio nomiĝas la podcasto, kaj estas tre, tre interesa. Do tamen estas kontakto yes. kun varia parola yes. lingvo medio. Ekde kiam vi aŭskultas nin? Ekde du jaroj, mi kredas. Kio estas en tiuj elsendoj por vi plej logaj, kio plaĉas al vi, kio ne, kion vi ŝatas suflori? Ĉiu aŭskultanto havas tute alian aliron kaj aliajn interesojn, do yes. por mi estas kompreneble tre grave si yes. kio povas logi, kio mankas. Mm-hmm. Ni comencis kun facila lingvo, sed nur unu felietono. Mi ŝategas la voĉojn de la parolantojn, sed ankaŭ pri la enhavoj mi ŝategas la intervjuoj, la informojn pri la eventoj, ankaŭ la muzikon en Esperanto. Tio estas tre interesa, kaj ankaŭ la literaturon, la beletron en Esperanto aŭ tradukojn de la ekzemple de la pola literaturo en Esperanto, ĉar mi credas che mi auscultis a Covadis. Kaj la polaj temoj kiuj aperas en la elsendoj, kiom grade ili interesas vin, kiom ili donas aŭ kiom ne donas, estas indiferente, vi preferus ion alian? Ne, mi estas el Pollando, mi estas polo. Do tiuj temoj interesas al mi. Fakte ni estas ĉe la poliglota renkontiĝo e mi parolas mian denaskan lingvon la tutan tagon, ĉar ĝi mankas al mi. Do se mi aŭskultas vian elsendon el Madrido, mi ankaŭ interesiĝas pri la polaj temoj. Do ĉiukaze koran dankon pro tiuj ĉi informoj. Koran dankon. Kaj se temas pri la ĝuste tuj kontaktaj Esperanto-komunumaj informoj, kiamaniere sen kontakto kun Esperanto, kun kontakto pere de la parola lingvo, pere de kelkaj podcastoj. Kia maniere vi krome flegas la lingvon? Kia maniere vi jes orientiĝas, ĉu ne? Mi parolas al mi mem, kaj kun mi mem mi faras strangajn aferojn. mi nur parolas kun mi mem, ĉar mi ankaŭ poste aŭskultas min mem. Jes, mi korektas min, sed ne multe. Mi parolas al mi mem. Ĉu tio estas iu ofta praktiko? Jes, en ĉiuj lingvoj mi credas che mi faris tion comence, kiel comenzanto. Ti esas ancau su floro bela por tiui kiui lernas, kai volas lerni la lingon, kai eble ne ciam sties ciuin trucoin kai manieroin. Mi memoras auscultanton en la fora epoco, kiam ancora uni esendis per mallongai ondoi, kai la kvalito, son kvalito, nestis siam perfecta, li fase permane, scribis la texton, kai pere de gi, parkeris, lernis kaj tiel plu. Se vi ankaŭ legas literaturon, Esperanto literaturon, gazetojn, do mi ankaŭ ŝatus scii, kiu ĝenro interesas vin plej multe, prozo, poezio, ĉu vi bezonas tekstojn facillingvajn, kiel estas kun la Esperanto-gazetaro, ĉiam pli ofte en la reto? Jes, mi ŝatas legi prozon. Mi legas plej ofte prozon ol poezion.
Mi ne legas originalan literaturon en Esperanto, sed mi legas tradukojn. Mi legas ankaŭ revuojn, la revuo Kontakto. Vi demandis al mi, ĉu mi bezonas facillingvajn materialojn. Jes. Mi kredas, ke nun mi komprenas tre bone, bonege Esperanton, sed komence, jes, mi bezonis pli da facillingvaj materialoj. Yes. Do, en kiu senso, ke kiel grade niaj elsendoj estas tro ambiciaj por tiuj personoj kiuj bezonas facillingvan tekston? Sed mi kredas, ke viaj elsendoj estas tre facilaj dank' al la voĉoj, dank' al la klareco de la lingvo, kvankam oni povas trovi tie vortojn, kiujn oni ne konas iomete. Sed malofte mi credas che la incendio estas tre uzeblaj por lernantoj. Mi ne credas che la incendio estas tro malfacilaj. Koran dankon. Ĉu vi uzis iam tiujn rubrikajn tekstojn, ĉerpaĵojn el la incendio, kie estas kaj la sono ĉerpita el la incendio, kiun akompanas teksto? Ne, ankoraŭ ne. Tion vi ankoraŭ ne... Mi ne faris tion ankoraŭ, sed mi faros. La interparolo con mi auscultanto Marcin el Madrido, rincontita pasintiare en la poliglota rincontigio en Teresin, finas niam hodiavan el sendon. Cun la spero, che vi pasigis belan tempon, nia flanque et apeto. Comentu cae subitenu nian laboron, ce nia UEA conto vars strecoto. Carei auscultantoi, gis la raudo.